Iya bisa nih, tonton tinggal kono sih. Untuk segera ke benteng. Ayo, wes mulai lo videoku. Kita saksikan inilah dia penampilan dari ekonomi syariah B. Sekarang kamu nunggu aku tak ngadeg. Tak ketok coy. Nunggu aku. Gak enak nunggu ih. Apa tuh? Ngene. Ya mah toh ya aku nek kene. Aduh ketok tanganku pisan. Wes ada deh. Ben. Ihu. So aku cedekno tak cedekno. Aja ngadeg, ajar wae ngadeg. Aja nyedek apa-apa. Kayak aku semprot lo nih kene. Keren. Sawan gak melu toh. Iya toh. Semari. Yo sang abang. Saya tahu saya pin metu saya. Saya pin metu saya. Loh metune kok tidak beraturan seperti itu.